Kajirohang piaklam kohora karbi hongari youth council risonim so farman se karklipon ada por phai troxia por kurusar longki thangcho lapen boron sing tgb atum pen risonim so farman hempu mukrang pi rasinja arnam aphan se arklipon lo lapen karjo thantilis aphan sita methogjir pon bangso phi baji cap apor pen porom puthi alam jumisen chethan pon renti Bangso api baji kresi honghari youth council pencepatir piponsi mai publishan cerang la pensar imtiso kongjun bangke HYC pensi mai cepahim piponsi mai cengpon lo la bangso mai long nang cetong dun karbi kurusar cingruma mai penali sarpu aman bidisar har sing hanse ke la pen kongjun bang mondor sing teron prop start karbi anglong college ke lapen amorjit be nilip amai phu mukrang adorbar aro anparta borsing kathar lothan bang mohon timung ex president ke HYC bidas sing kro elvin timung lapen kaprek ongdung manpeng aluhi atung SGB lapen orang asoratum cetong don berhenti si risonim so aparman se arklipon bumut bokan sitami mipon sen puta gerta redun lok binpur me kedam tang mati jong acek lo ni hai thong kep arni kajirong hampi hawaram mai sitami sengpon iglo kajirong hampi hawaram mai di hinrim bang har rison rong pil pen nang pacini dun Dasi ke HYC pen atik IKN pon adhorom kewir lo te jutang ta kewir lo jutang kewir lo te kheta kewir lo hele kewir lo te angthek ta kewir lo karbi akhe dhorom la pen jutang jerap lok puta klar dak pen bang haru suri sose kacetong arat atom nang pacini dun Kohora penrisaning TK News Karbi Anglong. Baiklah, kadang we pirangke jerpotum hans tami. Lalo Karbi Anghari Youth Council keseng labangke ningkan suruhin rakre troxia ningkan. Siam hang patek lo ar koi nipai kre siar ni siam hang patek ponek lo. Lasi labangso labang isia asong puda pume penan parte isi kacing rumah dim pule puda thangkai nuawe ate labangke isi komatni aphan ki jongun thabji komane aphan ki purun thabji pu asong kali lage political organization takali rakchari asong takali labangke isi nim asong mate religious organization pusi pupulo lasi laso long pen jasemet la karbiatum ke kroi karbi atum aron laso aron along koson pensi ove kimi atum kechar di dun thekjima koson pensi ove kimi tum arnam kiri dun thekjima lape ancho takali ladak ove kimi atum dak wang pen kaprek hawar long pen kedo kaprek hawar long kedo aron bari matum long atum pen koson pensi tum arnam kiri rape thekjima pulai hu puthak cethan kachimum japan isi ahong klamsi ilutum selam piglo lasi kadok beta arnam ki rinang kok ki duk punon ke plang punon ki bi punon ki chi punon arnam ki rinang kok lasi raso arnam ki rilong jasmet aron bari matum karbi atum aron ke kroy aron bari ke kroy atum angbong si jasmet bangke ituma bangke jasmet bang da importance pilo mate ardi piponeklo lasi ke wangjilang arnistame kadok ave aron barim doan stame chingrum rap peji aphansi itum bangke kabor ilo lapen ke arnam rira peji aphansi bor ilo lapen ke pini sitame dak bangke krei silo ar koi krei silo pini ga mahangi thek ason lo we phi same itum mahangi thek pu bang chetalon lesi dasmet ove kimi adum phan ko son si arnam alam chethan thek jima ko son si ove kimi atum eprangi wangji karkli ke chephe jo long kachi jujun thek jima ke cherab dun thek jim lai hu patak si pini chethan poneklo lasi mohed mai phu same pulo penang an alam than no lasi Karbi Anghari Council ake mang bang lah no ovi kimi atum aron ke kroy aron barim ke kroy karbi aron barim ke kroy along isi vet eklai vet ke van pen arnam kiri rap peji lah so ake mang ben sil bang so song bang seng poneglo nilimen bang ke sarim kisu lapen ke nili Karbi Anghari Council long bang ke konchun bang iglo topini dak letom herangke abitung pensitami nakahumri pona bangke nilistami
nang litom phan suri akero prangsi pilo la sepeni nilitom ke chengsi lang dak nilitom kajirong hangpi aklamalong nilitom lamangso kakli kap hojo pon aja meke deng pon lagi cepatir pi pon karbi honghari youth council pensi cepatir pi pon lo la pen kedam tang nilitom mationg a ceklo sitame nito ni phai thong ke bar ni sitame nilitom dak alang litom pen sitame chingwai chingsai pon si nitum kajirong hangpi hawaramai po sitame nilitum seng pon lo lamangso ke seng pon ateng pen sipini nilitum sitame hawaramai doan la penalang litum cepatir pi pon ke chengsi aphong lang nitum dadak kibi pon sitame nitum bang suri armu sitame pini kache theklong pon do la pen nilitum along man peng aluhi pen sitame KKCA karbi kurusar chingro mamai la pente kaprek hempu mukranga dorbar aro to mesdame nitumalong kachitong dundo la si alang nilitum phan dhorom la pente nilitum phan mesen alam thebes dame nilitum phan ni thanikang longlo la si alang litum phan dame nilitum choro parpek lo si anso se nitum bangso ha warsitame dhoroma phan paring unpo jutang phan paring unpo lapen aprang litum sitame karbi akhai jutang jobat porom puthi sitame reng unpo tang unpo pusi nili ningche thepon lo lasipini nili lam thelan helo do karbi arara phan pini ladak Duar baguri hawar kaparlo da kajirong hangpia klamlong mate rong kimialong karbi honghari youth council tihek pen KHYC pen patir piponsi pini karbi honghari youth council mahang ke thegarani lapen ke karbi honghari youth council kang dangamai kangni lasolong da karbi honghari youth council pen dada kajirong hangpi aruamai mate hawaramai tumnang cherap donsi pini patir piponlong lo lasi pini litum kemanga bangke mithang chokri chu phejo tum karbi pulutare isia khai pulante jutang lapen lamer lapen dhorom ke kacherap long to posi pini lutum da dhorom ta kacherai kom mate karbi akhai tum isi akhai ang the kachipi dun je phan non owe kimi resonim so tum stame mithanga dhorom na thu lan su se kacherai kom nun thegia phan pini che than chimo mai lapen porom puthi che than chimo mai padupon lo jasi porom puthi chimo ma than chimo mai long ba ke tum chokli chu phejo tum porom puthi kang bodokok asal hai kang boy huis tame non ba ke kapek lang thojia phan se pini lutum dak porom puthi che than chimo mai paduponiklo jasi pini ladak misen pen tum toda ada prang pen hempu mukrang rasingja lapen kilada kajirong hangpi atum kajirong hangpi aklam kedo karbi akhai atum charchung charcha ka namphan than theli atum akli thokjir ponlo lasi vumut vokan mesen me et penil tum pachun ponlong si vumut vokan mesen me et penitum long pon si pini nona bangke porom puti che thanamai paduponlo lasolong tum man peng kedo arluhi ke chopha pon na che tongdundo ala bangso chopha long man peng pena che tongdun karbi kurusar chingroma mai long khai mondor teron lapen ke hempu mukrang dorbar long pen general secretary mate kongchun ba kai harsim hanse lapen ge karbi jutang rai koma mai lapen rasingja song atum nang chetong dun si pini jumesen alam ni tum chethan polonglo lasini tum pini ongdung bang pharu posusen tumar mula dak chetong pen si pini karbi honghari youth council aputha alam chethan ong lapen karbi chokri chupeja porom puti alam ni tum chethan polong iglo lapuson tak thang ni tum aning kanwang ta bipon lo hawar kaprek longri kaprek li tum chethan chimum pon bomlo bisaralam ves karbi anglo na tusni tum oguri mare duar amla long stamini tum chethan chemu ponlong lo lapen kili tum dipurong supia long stani tum chethan ponlong lo lapen ke nilip chokia long stamini tum chethan ponlong lo lason si ni tum hawar long ri kaprek dopik lo inghan langso mate boka kedam tang pharokri sirkebra troxia ningkan pen rong marjong arong amahang pathek ponsi kedam tang ar koi ni phai kre ke thom surihini ra ingkora hini aningkan thongkebra pho nangpling si rong isi chingrum pet pen rong marjong arong amhang kethek arani mesen pen ketalon pon bangso mayalong ar di siamai phulang kamar kiling pen mai chepahem phu ponsi ada por phai troxia lompen rong marjong alama mai phu ardeng pen pangjar ponlo labang so phi rong rob alongkar litang atom phansitami SGB Jona Singh tisu pen kachingkomo amilur kaipon laso phi rong ari somar atoma phan prek jam kapathu pen ning kache parong pon bangso maelong aluhi sar poman pen kache tongdun EM Amar Singh tisu hawar ke hat MLA Dor Singh rong hang lapen man peng ke thik ding atom che tongdun bangso maelong
aluhi rong marjong arat atuma phan em amor sing tiso ardeng pen long le patta sitame me sen pen mate joy ke pen pipajir pon news text report take a news Karbi Anglong a program along pini em amor sing tiso long le patta keron labang ke ni tum han nang ron long lo same labang so apota men lapu kilong lo bukali diklaim atum komandi da ke cepadu katum do laso ke cepadu katum do cepadu di da sonte labang so apota pini akijo le kiron pule pusitame ron long de dia pono lasi nili alangli sar moja sing ti so phan non ni tum adum si dolo alangli phan nili choro par piji alangli kisso pe kiu ne upe alangli ason tin amina ok prengnung bong stame labang so rada kama phan pachu nangji pu kabor ipe na jok alangli dode sangse alangli amit hang ichu kiju na phan chitin ne des tame labang so kam claim si pini pachu long lo osi nili sar moja sing so paname choro par piglo lape adun tu nilitum labang so program dabada pen nilitum cheng ponsi nitum rong marjong development committee aplek lapen rong marjong development youth committee labang so aplek tame hospon nitum president lapen rong secretary lapen purong green gunang thong sa thong teron sa lang nitum pen si cepatir ponsi la claim lo labang so sai gendet pen api nilitum dak sport angdeng tame padupondo labang so sport tame nilitum la kadu labi piponsi high jump, long jump pen cenglok, lapen kaprek art competition pen cenglok, kaprek nilito na person ke claim asayang deng ke pondo, lapen dak la volleyball ke claim volleyball kapatu lahaya asay tami nilito dipon padupon, lasi ini nilitum lahai ang deng sami ke claim pon longke la kato kabe nilitum rong kejatum ke peduk lapen diso yang dum sami nang situdun lapen adungarai arong arat medang situ dulu posi curu parpig lo dapat adun tu bangke labang so kicu kijun ame along stame pini kado kawe sarpisar putum si citopet la stame curu lo pima labang sorong along anutin stame aningarong along nang cipidun do lasi ningarong pig lo nilitum labang sorong marjong pini amang tek ding tongkera polong bangke nilitum pinong we stame lunka na malin paduponji nadat kilun ke kanten cenglok kaprek nong igi cipijia pan stame nilitum bori ponji lasi la katu nong stame nilitum ke klempon tek ba ke klempon longke nilitum anutin stame ning siwet ke dopen pot la pendak nilitum thei dhorom jati cipupe pindensi nilitum na dak klempon lo asi dak nilitum thei cipupe dhorom cipupe kadak karbi poson mate nilitum ke klempon ason tinong stame nilitum klempon peme ason tin stame ning siwet angri yang bani sepen siding klempon homke bra ho anikan bang ason rathau nilitum dak rong marjong arat kadu kawe cepamai sinilitum dak mai kepacun pon kan sisik sedang pon lo tapen bangsol along nilitum dak rong berong thak du dak rong cepeng kan du long curi kan du si kadu kawe arat cepamai sinilitum pini bangsol mai kecun pon lo kecun ason lo tema ini nilitum kecok haluhi sarku nilitum ayem sar omortisu pendang lok tim Karbi Anglong tum wang pensi nil tum han tuning na chu chaga teng pen long le pata same nil tum han piglo na ronik lo lasi puthor alang ni tum han churu par piglo si an su se nil tum bang so rong berong thak an su se ka ching thura sai ke long ning ji ban same nil tum ka tuning re lu mate memorandum chipi du ni lo lasi bang so sai same alang tum Prabjin pen di pacun pi businil tum ning chethe par piglo sar gahai tum han pen buthor ansu se eprang ansu se yel tum dak kethe tibi charli tum osmara klimang phar tum do sem ansu se yel tum akeja pen alang ansu se alang le tum same buthor eprang ke wang jilang kaching tho thai ya phan yel tum ke ya pon do lasi yel tum ke mangala lo ansu se kaching tho pon thai gi ansu se ketekeri pen keklem bonthek kadam bonthek ya pha la sinil tum dagrong marjong pen same secretary president rong saru basarmen same nil tum chepa la si pini labang so rong along jasemet ke katalon arni pulo la sinilitum phanang phalo siam sar panang phalo siam sara bangge jasemet pet
akam sodak akam dokong masih bangun edan lo lasi CM sar nang pin khada teng pen nilitum atumi ataringan ke 3,65,000 apota kiduk kelak arada phan nilitum ron poniker lo lapen ako nonta ladak pusame pinita la sorong adung arai kedoan pusa pak pharu si sosia pota bang ready lo tapi ni bang pak thom si ron pon lo lam bang ke lapen jasamet peda bang ke non la pota kado we kawi atum an pusame non pota bang nang apply do nang po lapen ke aprang abang ke Karbianglong Autonomous Council pen order awe pin si pota ki pido lahaya pota an seme nilitum cancel et po lang cari pen si na pen ke non nilitum siam sar nang arda abdun thip pen siam sar nang pin khata teng pen lang kaijan along sitame nilitum eviction claim edlo lapen ke Dimapur along sitame ko ana ningkan pen ne claim un pinadim seda dudu koloni same nilitum nini eviction claim ponlo lapen non khan kolonia bangta ke claim ponji hola dakta dolang lapen ke ilitum Karbianglong ke jasemet pet ke cingthur pon pik nang cingthur pik nang polo labangso kaching thur pik nang busi ilitum phan ilitum IMP Horen Singh be lapen ilitum asiam sar Dr. Tuliram Ronghang lapen ke MLA tum an kadog we chelangsi ilitum forlen atwarda wando lapen forlen atwarda non selam bomlo lapen longle ke dama tum an sitame hiki aduli sitame konke pin pen si longpon lo kadok we sitame lapen ajha kadim ke ki pipe dolang lata pipon po lapen jasemet peda bangge non Karbianglong abangge jasemet pet ke thengpi thengprang habit kadok we saide habit a pirunang ko thengpi ta pinang ko towar jong si nangi pulo dang lapen towar jong si dolo pulo tang ilitum ke paprang amobang paprang pon muchot po lapen prap muchot po lasi jasemet peda bang ke non nili ke thekdam long bang ke Karbianglong arada tum sitame kaching thurlong patikuk dunang pusi doboka ariza pangden forlen ke wang along sitame hola kichi asu tum sitame ladak thing pierong bam hep ha si ladak ke towar ponong lipul la so tengsi National Highway Authority atum sitame non la doboka rija pen wan besi belek survey thunang ko la pen ke pinia bangge bukula babangke paroga so tum di paroga so bang isa semet pet ke lam ninggelo jo mo pen to nililang bom ha video bang usoka punai pina presiden selam ngani kam ngethi je EM Omor Singh Diso la pengai Joint Secretary Ten Singh rong pia bangke ekdom mane dalal tumben ke claim kadok ka besi longle kadok beta holayat pula ke jasemet pe ke cobai alam jong si ahoka hak jong si nani ke chok che ayat le dolon specific nilitum phan dak Karbianglong Autonomous Council Authority do ladak lonang pilot ang nani ke chok che do ko nilitum pachok pon po jong si laan pen jong si aning samsi pula high court do la pen jong si ako high court ta aning samsi pula Supreme Court to hadak sidam nai la pen nili karju thulo mang non selbeta arizap along sidame la thengpi bam hepha ji thong la thong alo tang de itum laga ilitum Karbi khai phan made Karbianglong inglong aso ke doan paprang der na pulake na kham khedun atowar pusi nili jasemet pet abang ke puji non ke claim ke dam along an sidame KSE to nang opposition de di nane KMC to nang opposition de mapulo lasi nona bange selbeta long ta bam het ha ji tang buila lasi ilitum Karbi inut bahini ka celang do na tumta nang litum nang hutur bang cicini pameka nang nang yirpo bang cicini paneka nang athe ilitum Karbianglong ke ladak ilitum Karbi tum kereng ji mate ya kong cepat do poni ke chap jab ji adim bang dak Karbianglong han lo lasi arong tinta la pota pieji ma arong tinta nilitum pota pi bom bane abang sorwa ke pinang ke nono mat ke nangke hang tumta wang lap lelang ki pije tumta pepeng lap un elang even itum ke cadastral survey anta patangun elang
Lasi nilitum pulo non mat ke kenang sot nei bangke border area itum pota pinang po lapenan parte dak rong rupar lu tame do barim tuman ana bangke pota itum pipo nang po ilitum bangke ningkan baru ke plenga rong ta non ta pota wieng sila na bangke pulo tang te itum pudama thai bedar lo eta along le ke ningkan phokep ningkan throkep si sai 2 kilo seta ilitum thek dam long lo apu amen ta lata matro la sorkari dokholdar pusido hilang langdam lote la ka sentar fuluni bokulia la adang pi hidi bahari baria hidi ta non la son si dolang lasi lahai ta letum methang si ceklem nang po along lem pudun ceklem nang po sita me tum pu bangke ceklem le ta jone ke khayona long ta tum penaan akatekuk dolo poti tum government pen council pen pai tang un bote adbang putin adontin pantome akenang sot la methang along le do an ke pota pipon et theklu pote lage council pantali tela border lom banga ke chi asu tum do to han ke son lo border along ke chi asu ke do ke tum dak ke ing phai ponang kok po kumara ke chi asu atum si itum border che plak pleku ta ke duma komata cik kecil sutum si nona kimi ke bang ma bisar lampini Nagaland kedai naga tumda haku penta itum council pa seng siap rang manda do yen barang reng naga tumason la tum phana bangke itumason itum jema thaponang pu sira naga polling ali nona kimi border lo tumi dik ningkan kep ningkan ko frang ke bang pota ta pene duplicate pota lahai pen sido pute lage pota mukha verified kurisi ahok kali pute lahai ke election claim nang kokpo pen bisa lam bihe ko muslim bia atum mumchom tum bangke haku penda karbiang long ke aphai ma sia we pute la aphai ka bi pin tum men aphai do tum hana bangke pota pipon no sa pini sojeng dhanta konsensi duar bagure konsensi penpena nadum ajhak atum adibasi atum kedobarim do ajhak nepali ajhak pene bongali mane don kep nane don pho nane don throk lahai area long itum benle pota pipe pode bang plan sor pide thelak lak polodang te lahai joki itum categorically ajhak adim categorize kurisi itum methang longri karbiang long arlo japek gahoy laso kithirpon ansi kithirpon ifan pulotang te lahai mokha ke itum kipipon sia kimi pusi nitum council penta chinglai ponji pusi nitum kechisik do